Bab songrok thumbnail nugoi mankana teni kubangma kok salaina haisi kubangma kok pia kubangma kok sarani sikang ang kaisa reels video ang naite nukha belai heart touching kha ang o short kisisan jaga video no nayoi kubangma bokhorko wansuka kubangma wansumung phaiga ang obon norok no sikang ponoknai norok bo obono kisisa nayoi wansuk naidi norok ne bokhorko tamo wansumung phai tamo je phaimani norok comment bisingtu sawai mano norok o reels no nayoi tamo wansumung phaiga abono norok comment khai sawai mano ge video nai dekija ang tini tamu kok sana na ingke bayapson ang hamya hiya kubangma bororok chini bubagrano dhokariwo saujang omsu bosor ang bubagrabai tongkha ang bubagrabai omsuk bosor samung tangkha ang umhai pusmaya ang sungjagya ang damrijagya teni katal phainai borok dam mano katal phainai borok pus mano ang oboni bisingo kaisa sanamo songo bobagrani thongka thani tongkha engke pus manglak asuk thai manglak bobagra asai mani karon no tipra saroni kok sanani bangla bai kaisa kok belai khana tok tungo নিজেকে বড় বলে বড় সেই নয় লোকেরা যাকে বড় বলে বড় সেই হয় বড় সেই হয় আং সাইসুং কতর হেনে তংমানি বাই বরক নন লুকুর কতর হিংলা ফিয়া লুকুরক নন কতর হিংগাইছে নং যতন ইসলাই কতর ওয়ান সুদি যতন ইসলাই কতর teni norok wansugoi mano teni tam kok saka ang tam kok saka norok buji nai ang oboni bagano ojora ang miani video nai tabo tam hai jani hoi tongko bo video nge chini da poritus nugoi man khana belai kaham leader bo hamya leader ya belai kok kaham sana kurung bobagrani khasuksa fiaba miani salobo o bubagra hai borok no ya karoi botini BJP thangka ঠিক আছে অববিন ম্যাটার bo thangka fiaba kubangma borok ni kha khamka haisi tini ang sanamo songo an video chini da poritus nai tongkai ang da poritus bai ang whatsapp tuibo kok saka bo meeting go hina ang bono call khailia bo bai kok sala nai tini nai tongkai nara ang obono sungnamo songo no nophaiyung tamene sungnamo songke nong nini video ni through te jong nugoi mankha nong tamgoi thang ang bu sungna nangya sungna naya jong khanaka ani sungmani kha bono nong sawai mano je BJP chini tiprasani bagoi chini borok ni bagoi hamgrai kono dinok khlai glak abo nungbai thangbo migrom rongbai kubangma kok sala nge nung tini BJP thangka nung o kok bo sajak ang party khaya tongnai ang tebo BJP khe khaigla ang ani tiprasani bagoi kok sai thangnai nung agi sajak pheba nung tini abo saka joining ni dino ang dofani samung khaina ni bagoi no ang orobo ma paikha sabo dofani samung tang obo nungbo kahangba sawai mano obo ani coaction nungbo kahangba sawai mano nung BJP thangoi dofani samung tangdamaya obo kubangma borobo wansu sawai mano ang nono hamya saya nung hamya ta wansu di an kok no bujina jaitul nge nung busu dofani samung tangnai
oro thangai nung te busu do phano hamri manai phiaba tini kubangma borok ni wansung mongo kaisa na phayo je malik je nokphang nono snam kha chari kha khani kha phia o nokphang no paithaga nung bukha sogroi klang thanga tini ababa ang saglak je Poritus Deborma no tipra mothani paithak Poritus Deborma kurikha tipra motha ses dong songbai kha baibai kha ang ababa saglak tini হাজার borok naharoi dong bubagrano poito chau chung kubangma lukurok ya narandini abo hingke abo dofani samung tango hinmani klailia haisi nung poila ni simi tongo thik no nung tabo bo puso tong nung baithang no sawai maya hinai nung saka nung abono tui ta wansuk di haisi nung abono tui wansuk nani kok siguroi bubagra ni kok abo si main important na bubagra nono tamu sa abo nunggo baithang nung bubagra we tongjak nung saiman na sawai mana nung bebak no phia je post ganang o post ganang ni salai nono chung respect ru nono chung izzat khlayo nono chung borong khlai জনগণ বাইছে পোস্ট ওয়ানসুক দি পাবলিক বাইছে পোস্ট নিনি থানি পোস্ট করই ন তংখা নিনি ও পোস্ট করই ফানো নংচিনি পাবলিক নি থানি ও পোস্ট গানাং ni slai tebo kotor yen nung public baisa asu izzat manoi tongo asu respect asu borom manoi tongo nung te bo post nai ba nini bagam mungsa wansuk nai bo bagrab ta wansu ya tonai ba nini bokai je tabu thangmani ano sunglia ano salia ang bo post tong saimalia no je thangmani gabo jerai rok chocolate masa yang kha koi mani hai ang o chocolate san mani se ano chocolate relia ang kha koi kya same jerai rok kha koi man hai ngoi tong kam tamge nung hai borok bai kicha phano nuni je o tongmung o je nung kha koi thangmani abo kicha phano go thoglia haisi kicha phano go thoglia abhang jakha angkai ang tini hamja saya nono ang kono dino phano hamja saglak nono nung BJP thanga hena e Poritus hai amhai saglak nung khoroksa bujijak wansukjak borok ang sawai mano tini motha tongprubo nono respect ru tau BJP thangprubo nono ang respect no renai ani hamjak mani borok nong bujedi nini kok samani ang hamjaku jajago haisi khoroksa koine ne borok nong amone bogang nono hamjago phia o jora hingke tabuk to nung BJP ngoi thanga BJP ngkhani BJP ni bagai nung bo samung tangnai BJP ni bagai bo samung tangna hingke nung ani bubagrani samungna nung kebengnan chai toknai ani bubagrani samungna nung kebengnan chai tokha hingke abono chung nai siringke bo tonglak chung nai siringke bo tongoi manglak ani bubagrani birudhi hingke ani bo birudhi tamo hingke nung to tabuk BJP hingke so tipra mothane against no nung samung tangnai tipra mothana no nung kebengnan chai toknai tipra motha je jaga program khayo je jaga borok thango aro no nung boto kebeng nai tabuk tamke nung boto jitina nangnai nung boto nini jaga nung sanana nangnai hai diba ai no thango bana rong phai simi tonglak samung to tangna nangnai nung bo ngi norok na kebeng nai to tongo tabuk motha CPIM Congress nung joton bagan samung tangnai tabuk BJP ni ngoi gechini ti prasarok no haifano thokai manglak darang
Nini pun nahan naik dara wansuk naik mani kubang ma borok chung ma asuk lai kok salai ka nung je samung tangoi phai mani ang salute khayo no bubak raba asuk bosor ang nona hambai ru haisi phiaba baipsa phaijing nahan naik kai nung post ni bagoi bo kisa nung wamsuka ang kai tamu mana na mayang na nang ang si mana nang ko sam ang si poila ni si me klai phayo nge tam ni bagoi katal phaina ro mana ni ang tamung goi commission maya ayang phaijing ro ko ni wansum kisala thango bobagrani thani ungoi mano post korei bobagram thani ungoi mano commission masaya phia bobagra ti prasani kokso nung bai tang sawai mano BJP o chiniti prasarok tongu haipano chiniti prasani baga kok sawai maya ngen nung kai bai ke sawai manai bathang nung te kaise kok saw dara am subosor ang khai phaika am subosor tongoi phaika bobagra bai phia bobagra poila ni simi tabuk suk jora ti prasarok bena bazai tongko potlas namoi lathiri jaka khoktu musu jaka hanang pinang sajaka kubangma buibai hamya hinjaka o hamya hinjakmani bobagra bo to nugoi tongle tini bosi nini bago asu kok sawi tongko tabu suzora ang quick yaku ang yakakha yaku tini nong busuk khlai ba bobagra suto nong khlai mayaku bobagra suto nong hinja yaku tini sei bobagra jabo sabaya nongbo ya tongbo ya o bobagra se siringai tongga nongkai om subana quick ai quick om subano kumang mak khaga nungbai bobagra no batai nai khenge ba bobagra se yakana mo jangkable ha hingke ba tam puso tong bobagra na bo CM ni lubo tongo tini ang okok sakangke nung hinai mano nung kuno sia ang bobagra bai tongbai phaijak ang kubang makok sawai mano nung okok bo saw ang bobagra no borom khayo bobagra no borom khaine borok tini abahe yakar thanya bobagra ni baga usule wan sukam tini sei bobagra mokol ni muktu khiklai chirigo kaboi nini ani bagoi tongoi tini sabani bagoi tong tini obno wan sungna nang mani tini bobagra bai kok sawai de thanga no ang sawai mia bobagra phaiching si tam answer mangkha no obo bang sawai mia yaba belai borok ni kha kam ka nung hai borok koroksa aba hai mani kubang ma kok saka ang te bisi kubang kok sana thanglia nung ani o video no nai tong khanke nung sajai angoi tong khanke ano nakar di pyaba tini okok nono hamjak mani bagosi okok masaw nono chajak mani bagosi tini okok masaw khoroksa borok no tuidul nai leader kaham no leader ni wansung mu aba hai step aba belai chaya nung tabuk thangoi ti prasan baga tam kok sanai ba bo kok no tui kok sanai ba no aba chung no hurjak sawai maya tangoi maya nung amsung no sajak li ang ke nung noko asuk tong le siring kai nung bai thangsi sajak ble ang thajung bo saka ang omo party no yakare musa party kaya nung bai thang sajak ini video nai tong nai ke kobang ma manai news noko asuk di pia teni khalia gyabono belai hambai ang nono call khainai phiaba dara kok salainai nungbai kaham ga phone bisingte nungani video nai tong khaike
ang nono tini call khaina hene wan sugoi ang nini whatsapp text khlaika nung meeting go au ungoi man khana tabuk nung belai busy o dong ngai olo kok salane hambai nai tongnai jotto takukte bukhuk songrobo paithak jora video kurungoi dongmani babai actually paithako ang sawo ang chini dara poritus pai ang bini eganso musa kok saya actually bo ani favorite tabuk bo favorite hai hunite baki rok nge favorite jam haya bo ani favorite ang hamjago bono abani bagai tini ang o video masram ka khadukho nangmani bagai haisi hambai narong jotto